بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Séance numéro 3 sur le cours de la représentation graphique des fonctions de référence, niveau tronc commun, l'année scolaire 2020-2021. On va commencer par faire un petit rappel de ce qu'on a vu la dernière fois, c'est-à-dire la séance numéro 2. Soit la fonction f qui est définie sur R, telle que f de x est égal à moins 5 demi, facteur de x moins 4 le tout carré, plus 2. Tracer la courbe représentative de notre fonction f dans un plan rapporté à un repère OIJ. Pour tracer cette courbe représentative de notre fonction f, on va utiliser une autre fonction que j'appelle h, telle que h de x est égal à moins 5 demi x au carré. Cette fonction h, c'est notre fonction de référence qui va nous aider à tracer la courbe de la fonction f. Donc, la courbe de la fonction f est obtenue, ou bien je peux dire la courbe de la fonction f est l'image de la courbe de la courbe représentative de la fonction h par la translation TU telle que le vecteur U a pour coordonnées. Bon, quelles sont les coordonnées de ce vecteur? Oui, les coordonnées de ce vecteur sont 4, que vous voyez ici, le nombre 4, et 2 qui est ici. Voilà. Et je vais utiliser l'application GeoGebra, ou bien le logiciel GeoGebra, pour réaliser cette construction facilement. ولكن تقدر تقول لي ولكن اللي ما عنده لوجيسيال جيوجيبرا كي غادي يدير تيرسم هاد لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون اف. بون لا ريبونس اي فاسيل اللي شفنا في الحصه اللي فات. دونك je vais voir d'abord la fonction h telle que h de x est égal à moins 5 demi x au carré. Vous voyez que moins 5 demi c'est un nombre négatif. Donc la courbe représentative de la fonction h, c'est une parabole. C'est une parabole bien sûr dont la concavité est dirigée vers le bas. Et la valeur maximale de cette fonction h, c'est 0. Donc la courbe va تكون عندنا بهذه الطريقة هذه. أنا غادي نرسمها بشي لون. Voilà, de cette façon-là. وتتكون عندها هذا البوان ou bien 0 هي la valeur maximale اللي عندنا هنا ou la concavité اللي dirigée vers le bas. حنا دروك عرفنا la courbe ديال la fonction h. donc إلا بغينا نعرفوا كي دايره ولا فين غادي تكون la courbe ديال la fonction f غادي نستعملوا la translation. le vecteur de translation هو هذا. il a pour coordonnées 4 2. 4 par exemple, supposons que 4 est ici وهنا عندنا 2. إذن ها هو سميتو le vecteur. غادي نرسمو par exemple en rouge. هذا هو le vecteur de translation. أي متجهات الإزاحة. donc غادي نكحازو هادي من هاد البلاصة لهنا. en suivant ce vecteur U. إذن بتكون عندنا la courbe représentative de notre fonction f بهاد الشكل هذا. وبيكون هاد l'axe delta qui passe par ce point et ce point, c'est l'axe de symétrie de cette parabole. أنا غادي نرسمو بهذا اللون. Voilà, نقدر نسميه دلتا والإكواسيون ديالتو هي x est égal à 4. Voilà. بالنسبة لا كورب ديال لا فونكسيون h, l'axe de symétrie هو l'axe des ordonnées. وبالنسبة لا فونكسيون f, sa courbe représentative a pour axe de symétrie la droite delta que vous voyez ici.
دونك هادشي غادي نعاودو نشوفوه دركا في جيوجيبرا. بون ها هي l'interface ديال logiciel GeoGebra. Bon, je vais saisir ici ma fonction h telle que h de x est égal à moins 5 demi x au carré. غادي نمشي هنا مباشرة وغادي نكتب moins 5 demi x au carré. ها هي غادي ندير fraction, غادي نكتب الفوق moins 5 في النيميراتور ونطابي هنا ونكتب 2. دونك هادي هي moins 5 demi puis x au carré. x دونك غادي نكتب هنا x. بون x ها هي puis تندوز لهنا وتندير لو كاري. فوالا ها هي لا فونكسيون ديال ها هو لو تراساج ديال نوتر فونكسيون h. واخا غادي نسميها بعدا هما سماوها اوتوماتيكمون f, انا غادي نسميها h. دونك جيفاس f et je mets h. فوالا ها هي لا كورب ديالنا ديال الفونكسيون. غادي نرسمها بالاخضر مثلا. ها هي vous voyez. Donc ça, c'est notre courbe représentative de la fonction h. التي نعود رد f رد h. Voilà. C'est ça. هاهي سماو هنا h. هاهي h مكتوب هنا لتحت. Donc غادي نرسم le vecteur de translation. غادي نبدا بلي coordonnées ديال le point par exemple A d'abscisse 4 et d'ordonnée 2. Donc غادي ندير واحد la parenthèse. Aïe. Puis je mets 4, puis virgule, puis 2. Voilà. Et maintenant, comme vous voyez, j'ai obtenu ce point-là. Le point A, par exemple, le point A, qui a pour coordonnées 4, 2. Si vous voulez, afficher l'étiquette. Voilà, c'est A, affiche, non. Voilà, le point A. Donc le vecteur OA, هو le vecteur de translation, هو le vecteur U ديالنا. أنا غادي نرسمو. Ça c'est notre vecteur de translation. Voilà, هو سماو U. نحيد هاد B. نرسم لي هذا. فوالا غادي نحيد هاد البوان بي. Voilà, donc هذا هو الفيكتور ديالنا U, le vecteur de translation. Il a pour coordonnées 4, 2. هي مكتوبة هنايا. Il a pour coordonnées 4, 2. Donc دروكا غادي je vais appliquer tout simplement la translation T du vecteur U ديال هاد لا courbe اللي عندنا هنايا. Donc هنا عندي translation, ها هي translation. Je choisis la courbe ديالي, ها هي. Puis le vecteur de translation, ها هو, وعطاني l'image. دابخي ولا جيتي تشوف هنايا بلاتي نوريها لك هنا. Je vais décaler ça. Voilà. تلاحظ هنايا عطاتني la fonction que j'ai ici اسمها هما h1. ها هي l'équation ديال h1 de x est égal à moins 5 demi facteur de x moins 4 le tout au carré plus 2. انا نقدر نبدل السميه ديال هاد h ونردها f. Voilà, هاهي la fonction f ديالي. Oui, c'est une translation ديال la fonction ديال la courbe représentative de la fonction h. Maintenant, supposons qu'on a une fonction f qui est définie sur R telle que f de x est égal à 3x au carré moins 12x plus 17. Et on nous demande de tracer sa courbe représentative. Alors, comment faire? يلا في نظر كي غادي نديرو. Oui, on va se baser sur ce qu'on a déjà vu dans la séance précédente. كنا قلنا بأنه إلا عندنا une fonction que j'appelle par exemple g, telle que g de x est égal à a facteur de x moins bêta, le tout au carré plus alpha. يعني إلا عندي واحد la fonction qui s'écrit de cette façon-là,
alors je peux facilement construire sa représentation graphique. كيفاش؟ ترجع la fonction de référence اللي نقدر نسميها par exemple h tel que h de x est égal à ax au carré. Vous voyez, la fonction h telle que h de x est égal à ax au carré, c'est une parabole. باش نعرف كي داير هذه البارابول واش مقعره لتحت ولا مقعره للفوق, est-ce que sa concavité est dirigée vers le bas ou bien dirigée vers le haut, هذا الشيء تعطي لنا هذا النومبر a. إلا كان a positif, donc la concavité est dirigée vers le haut, تتكون la courbe دايره بحال هكا. Si A, bien sûr, est positif, strictement positif. Ou تكون العدد 0, c'est la valeur minimale. Ou là, quand A négatif, تكون la concavité dirigée vers le bas. Si A est négatif. إذا دروكا عندي كلهم المعلومات على هاد لا فونكسيون H وكيف دايره في لو بلان. يعني نقدر نتخيلها بسهوله حيت هذا تيكون عاطيني لينا, يعني ما تيكونش مجهول, تيكون معروف. دونك نقدر نعرف لا فونكسيون لا كوب ريبريزونتاتيف دو نوتر فونكسيون اش فاسيلمون واش دايره هكا ولا دايره هكا. وهاد لا فونكسيون اش هي لا فونكسيون دو ريفيرونس ديال لا فونكسيون جي. علاش قلنا لا فونكسيون دو ريفيرونس يعني عليها تنعتمدوا باش نرسموا هاد لا فونكسيون جي, هي المرجع ديالنا. référence, c'est la référence ديالنا حنايا. دونك الا بغيت نرسم لا فونكسيون جي ترجع لهاد لا كونستركسيون ديال لا فونكسيون اش, puis on va lui subir une translation ou le vecteur de translation تكون عندنا translation t de vecteur u, وهذاك لو vecteur de translation هما هادو لي كوردوني ديالو, هو هاد لو نومبر بيتا اللي عندنا هنا وهاد الفا اللي عندنا هنا, بيتا والفا. هادشي اللي عرفنا. دروكا الا بغينا نتعاملوا مع هاد لا فونكسيون اف تيل كو اف دو اكس est égal à 3x au carré moins 12x plus 17, في نظرك اشنو غادي نديرو؟ انا ذكرتك بهاد المعلومات باش ربما تبرز ليك ليدي, تعرف ليدي كيفاش دير. اذا الفكره سهله, غتحاول تكتب هاد 3x au carré moins 2x moins 12x plus 17 على حساب هاد لا فورم, تكتبها بهذا الشكل هذا, يعني تحاول تكتبها على شكل a فاكتور دو x moins بيتا تو كاري بلس الفا. هذا الشكل هذا تتسمى, عند واحد السميه معروف بها, تتسمى لا فورم كانونيك. هاد الكتابه الرياضيه تتسمى لا فورم كانونيك. لا فورم كانونيك دو لا فونكسيون جي. إذا حتى هاد لا فونكسيون اف اللي عندنا هنا تيل كو اف دو اكس est égal à 3x au carré moins 12x plus 17, il a une forme canonique. إذا إلا استطعتي تكتبها على هذا النحو على بهذه الطريقة راك حصلتي على ما يسمى بلا فورم كانونيك دو نوتر فونكسيون, ومن تما تقدر ترسمها بسهولة ولا تخيل بعدا كي دايرة قبل ما ترسمها. يلا دروكا عقل على هذه الكلمة ديال لا فورم كانونيك, il faut se rappeler de ce mot là. انا غادي نمحي هذا الجزء هذا وغادي نحاول نحصل على لا فورم كانونيك دو نوتر فونكسيون اف. هنا يمكن لك توقف انت الفيديو والتشغيل ديال الفيديو حتى تلقاه بوحدك, متفقين؟ عاد ديك الساعه تبع معايا. المهم انا غادي نبدا. هنا اف دو اكس qui est égal à 3x au carré moins 12x plus 17. هذه الطريقة باش تحصل على لا فورم كانونيك تتشبه لا فاكتوريزاسيون, بحال بغيتي تفاكتوريزي هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك, بحال بتقلب ليها على لا فاكتوريزاسيون. دونك تنديرو واحد المسألة هي الأولى, on factorise par 3 facteur de x au carré moins 12x, donc 12 c'est 3 fois 4, donc ça donne moins 4x plus 17 sur 3. على المرحلة الأولى. Puis je continue. 3 facteurs. هذه l'expression mathématique
اللي هي x au carré moins 4x, c'est le début d'une identité remarquable. خصنا نزيدو غير b au carré وبتولي une identité remarquable. Donc بدنا نكتب x au carré moins 2 fois x fois 2 plus 2 au carré. La méthode ou bien la technique راه شفنا في العام اللي فات كنا تنستعملها بالنسبه للفاكتوريزاسيون. وشفنا هذا العام بالنسبه لا ريزوليسيون ديال لي ايكواسيون دو دوزيام دوغري اون utilisant دلتا. راه هي اللي غادي توصلنا لدلتا. Donc ça donne 3 facteur 2. Bon, c'est une identité remarquable numéro 2. بتعطينا x moins 2 le tout au carré. Add moins 4. Moins 4, c'est-à-dire moins 12 sur 3, plus 17 sur 3. Il y a 3 facteur 2. Je peux mettre les accolades, c'est mieux. X moins 2 le tout carré. Moins 12 plus 17, c'est plus 5. Donc plus 5 sur 3. أنا اقتربت من la forme canonique. Donc بنكتب هي 3. Donc je peux développer ce produit. بتعطيني 3 facteur de x moins 2 le tout carré plus 3 fois 5 tiers, c'est 5. أنا لقيت دروكا la forme canonique ديال notre fonction f. f de x est égale. هيا غادي نكادريها. Voilà. Donc انا حصلت على لا فورم كانونيك دو نوتر فونكسيون اف. اذا هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك دروكا نعرفوا كيف نتعاملوا معها باش نطراسيو لا كورب ريبريزونطاتيف دو نوتر فونكسيون اف. دونك غادي نمشي دروكا لا فونكسيون دو ريفيرونس. يلا كي غادي نكتب هاد لا فونكسيون دو ريفيرونس نقدر نسميها باغ اكزومبل h tel que h de x est égal à quoi. La fonction de référence indique la fonction اللي تساعدني باش نطراسي la courbe représentative de la fonction f facilement. شنو هي؟ Donc il y a h de x qui est égal à 3x au carré, tout simplement. إذا كي تشوف دروك 3 c'est un nombre positif, donc la courbe représentative de notre fonction h c'est une parabole, bien sûr, dont la concavité est dirigée vers le haut et sa valeur minimale c'est 0. Donc il y a le parabole ديالنا. Donc غادي نطراسي le repère ديالي. Bon le parabole ديالي غادي تكون دايره هكا. انا نحاول نرسمها بهذا اللون الخضر. تقول لك تقريبا ماشي 100% ولا 80% ولا 60%، غير تقريبا. Donc, هذه la courbe représentative de notre fonction h. Donc, c'est une parabole dont la concavité est dirigée vers le haut. تقعيرة تتشوف الفوق. علاش عرفتها تتشوف الفوق؟ لأنه هاد 3 il est positif. كون كان نيجاتيف، كون كان عندنا باغ اكزومبل هنا moins 3 بتولي لا بارابول مقلوبة لتحت. تولي تتشوف لتحت. صحيح؟ Donc نشوفوا دروكا la courbe représentative de notre fonction f, ça sera quoi? Oui, la courbe représentative de notre fonction f, ça sera l'image de la courbe représentative de notre fonction h par la translation t du vecteur u, ou les coordonnées du vecteur u هما 2 5. 2 ما تقولش moins 2، وهي تقول moins 2. لا تنقولوا 2 5. غادي نرسم هذا الفيكتور دو ترانسلاسيون. باغ اكزومبل هنا كاينه 2 وهنا كاين باغ اكزومبل 5. دونك نرسم هذا الفيكتور باغ اكزومبل هو هذا. Ça c'est notre vecteur de translation. Et je vais subir une translation à notre courbe représentative h. بتعطينا واحد لا كورب هنا الفوق. فوالا. بحال كحازيتها عملت لها ازاحه، كحازيتها من هذا البوان لهذا البوان. شاك إيليمون بيتحاز بنفس الكيفيه، سيزاح بنفس الكيفيه. داكشي علاش سميناها الازاحه en français la translation. وهذا لاكس هذا delta qui passe par ce point
أو نقدر ندير l'échelle. هاد l'axe delta d'équation x est égal à 2, c'est l'axe de symétrie de notre fonction ou bien de notre courbe CF. L'axe de symétrie de notre courbe CF. Vous voyez? Donc هادشي غادي نعاودو نشوفوه في جيوجيبرا. ايوا تذكر مزيان هاد الوضعيه هكا راه هي اللي غادي نعاودو نشوفوه في اللوجيسيال ديال جيوجيبرا. Je vais commencer à saisir ma fonction h, غادي نكتبها هنا, tel que h de x est égal à 3x au carré, donc 3, puis x au carré. Voilà, هي ترسمت لي لا كورب ديالي ديال الفونكسيون h. انا غادي نبين هاد لا فونكسيون هما سموها f, انا غادي نردها h حيت حنا سميناها h. Voilà, هي la courbe représentative de notre fonction h. دروكا إلا بغيت نمشي نرسم la courbe représentative de notre fonction f, غادي نشوف بعدا le vecteur de translation. وقلنا les coordonnées ديالي هما 2 5 2 5. انا غادي نكتب هنا les coordonnées هو باغي ترسم لي le point et après le vecteur. غادي نكتب les parenthèses بعدا. Voilà, à la première parenthèse, je m'excuse. Je répète, à la parenthèse, indique 2 ou à l'abscisse, virgule, 5. Voilà, هاي le point ترسمت ليا. Donc, on va dire le vecteur de translation. Donc, il suffit tout simplement de relier l'origine, le point, à A. Ça fait le vecteur U. Voilà, les coordonnées 2, 5. Et donc, on va dire le translaté de la courbe représentative de notre fonction H, mais F. انا راه غيرتها وما تغيرتش في لاكو. فوالا سي سا. دونك انا غادي ناخذ لا ترانسلاسيون. ها هي الترانسلاسيون. تيقول لي اش بغيت ترانسلاتي, تنقول لي هاد لا كورب هادي هي شتا هي تبدل لها شويه اللون. اوكي, وتندير لو فيكتور دو ترانسلاسيون ديالي هو هذا. وي اوكي, جو ريبيت ما ترسمتش بلاتي نعاود. ها هي لا ترانسلاسيون ديال هادي, لو فيكتور ترانسلاسيون هو هذا. نو سي با كوم سا. نعاود نرجع ترانسلاسيون دو فيكتور U. فوالا, هي ترسمت لي لا كورب. بلاتي نحيد هاد البوان. فوالا, بلاتي نديبلاسي شويه لو غرافيك هكا باش يبان. فوالا, جو في زومي سيت فيغور. فوالا, شتيها دروكا هاد لا كورب اللي حصلنا عليها هادي هي لا كورب ريبريزونتاتيف دو نوتر فونكسيون اف. هما سماوها اش, انا غادي نبدل هاد اش باف. فوالا, اونطري. هاهي ولات سميتها اف. هاهي كتبوا لي اف هنا, شتيها. اذا وها سميتو l'écriture mathématique ديالها f de x est égal à 3 facteur de x moins 2 le tout carré plus 5 اللي هي نيت 3x au carré moins 12x plus 17 اللي هي 3x au carré moins 12x plus 17. إلا ديفلوبيتي هذا لو برودوي وزدتي عليه 5 غتعطيك 3x au carré moins 12x plus 17. فهمتي دروكا الطريقه كي درنا تتعاملنا مع هاد لا فونكسيون f تيل كو f de x est égal à 3x au carré moins 2x plus 17. كتبنا لا فورم كانونيك اللي هي هادي. هاد لا فورم كانونيك تنعرفوا كيف نتعاملوا معها وكيف نرسموا لا فونكسيون ديالنا. ملي تنرسموها راه صافي حلينا المشكله ديال التمرين.
Vous voyez. يلا دروكا غادي ناخدو الدوطا ديال الدروس ونكتبو الريزومي ديال هادشي كل اللي شفنا ونزيدو شي تمارين اخرى ان شاء الله. Grand 2, représentation graphique de la fonction f qui est définie sur R, telle que l'image de x, c'est ax au carré plus bx plus c. Exemple 1. Soit f et f', deux fonctions définies sur R, telles que par exemple f de x est égal à 2x au carré, l'autre f de x est égal à 2x au carré plus 3. Traçons CF et CF' dans un plan rapporté un repère OIJ. La courbe CF est une parabole dont la concavité est dirigée vers le haut, car de strictement positif. Et sa valeur minimale est 0. Et l'axe des ordonnées est son axe de symétrie. إذا كلهم المعلومات تنعرفوها على la courbe représentative de notre fonction f. Soit M un point de coordonnées x, f de x, et M' un point de coordonnées x, f' de x. On a le vecteur mm'
il a pour coordonnées xm' moins xm, ym' moins ym. Ceci équivaut à dire que le vecteur mm' a pour coordonnées x moins x, qui est égal à 0, bien sûr. Ym' c'est f' de x, qui est égal à 2x au carré plus 3, moins ym c'est f de x, qui est égal à 2x au carré. Donc x moins x c'est 0, 2x au carré moins 2x au carré c'est 0. Donc le vecteur m' a pour coordonnées 0, 3. Posons le vecteur u qui a pour coordonnées 0, 3. Donc le vecteur m' est égal au vecteur u. Cela signifie que m' est l'image de m par la translation TU. Par la translation TU. Donc, ou bien par conséquent, la courbe représentative de la fonction f' est l'image de la courbe représentative de notre fonction f par la translation t du vecteur u, ou bien par la translation tu. حيث أي نقطة m من la courbe CF où son image c'est un point M' de la courbe CF' et il y a une relation entre M' et M telle que le vecteur M' est égal à U, c'est-à-dire M' est l'image de M par la translation T du vecteur U, sachant que les deux points M' ont la même abscisse. Donc on dézoome la figure. On a utilisé GeoGebra pour bien sûr tout simplement gagner du temps. انت غادي ترسم يعني بالطريقه العاديه ديالك غتاخذ بعض الاعداد وغادي leurs images et après tu vas tracer les points obtenus puis tu vas relier les points بحال داكشي اللي درنا في الحصه الاولى وغتحصل على لا كورب. انا غادي نستعمل جيوجيبرا. وكيف تنصح ديما هذا هو جيوجيبرا، هي مكتوبه جيوجيبرا، هي شتا جيوجيبرا. وكيف تنصح ديما هذا اللوجيسيال ديال جيوجيبرا من المفروض يكون عندكم انستالي في الاورديناتور. ما تقول ليش ما عندي ما ندير به، راه الا قلتي ما عندي ما ندير به راه ما عندك ما دير حتى بالمات، لان هادشي دروكا ولا مفروض. غادي تفهم شي حوايج اللي هي مهمه بزاف وصعيبه تفهمها، ولكن الا درتي الجيوجيبرا تولي تبان لك بانال، تولي تبان لك شي حاجه اللي هي تافهه. تفهمنا؟ هادشي راه تيسهل الفهمه ديال المات، يعني ماشي شي حاجه سهله. هادشي حنا ملي كنا تنقراو يعني كنا في المستوى ديالكم كنا هادشي ما تنعرفو، كان هادشي اللي تيقول لنا ديك الساعه الاستاذ تيشرح لنا هادشي ديال لا فورم كانونيك ولا ترانسلاسيون، هادشي كله تيجينا شويه صعيب، ما تيجيناش سهل بحال دروك. اما دروك هو اللوجيسيال جيوجيبرا كرامه من عند الله سبحانه وتعالى، يعني تيشرح لك بعض الامور اللي كانت ديفيسيل تيشرحها لك بواحد السهوله كبيره. يعني خص كل واحد ينستالي هذا اللوجيسيال. الا ما عندكش الاورديناتور سير شريه، ما عندكش شي حل اخر. تقول لي انا راه ما عنديش الامكانيات ما نقدرش نشري اورديناتور. شري اورديناتور، واخا تشري رخيص وما تجلسش بلاش. بون نرجعوا دروكا لا فونكسيون ديالنا. لا فونكسيون ديالنا اللي هي اف دو اكس ايتيغال ا 2 اكس كاري، يعني غادي نكتب هنا اف دو اكس ايتيغال ا 2 اكس كاري، غادي نكتب هنا 2 ونعاود نكتب اكس
وندير لها لو كاري ديالها. الا بغيت ندير لها لو كاري خصني نفتح هاد النافذه هنا تعطينا لو كاري. فوالا هي ترسمات ليا الكورب. ها هي غادي تسموها نيت اف دو اكس. فوالا هي نيت اللي مسميها انا اف دو اكس. ها هو رسمها ليا بالاحمر. الا بغيت نبدل اللون تنبدلو من هنا، من هاد البلاصه هادي تنبدل اللون. بون جو كونتينيو. دونك هادي هي لا فونكسيون ديالي. قلنا الا بغينا نحصلوا على لا كورب représentative de notre fonction f', تنديروا la translation t du vecteur u de coordonnées 0 3. ها 0 3 تكون هنا. غادي نرسم هذا البوان، غادي نكتب هنا كيف درت قبيله. غادي ندير بارونتيز وندير 0 ندير فيرغول ونكتب 3 وبيرسم لي البوان. ها هو رسم لي البوان. دونك لو فيكتور دو ترانسلاسيون ديالي هو هذا. هذا هو le vecteur de translation. Et de la courbe représentative de la fonction f' est obtenue par la translation t du vecteur u. غادي ندخل هنا وغادي نقلب على translation. ها هي translation. Puis je choisis la courbe اللي بغيت ترانسلاتيها و le vecteur de translation. ها هو عطاني la courbe ديالي اخرى. شتيها هي هذه. سماو هما f1. انا غادي نعاود نرد لها السميه اللي هي f'. غادي نحيد وندير بريم. لا نعاود نحيد ندير شو بريم واش تكتب هكا. فوالا سي سا اونطري. صافي هي هادي لا كورب ديالي. يلا اون كونتينيو. بعد ما تكون رسمتي لا كورب représentative de la fonction f et la courbe représentative de la fonction f'، انا رسمتهم لك غير امان لوفي. راه شتي الشكل في جيوجيبرا كي داير، خصك انت تحاول تقادو مزيان. انا بغيت نوريك شنو خصك دير. دونك ولتحت هنا غادي نديرو جينيراليزاسيون ديال هاد لوكا. جينيراليزاسيون نعممو هاد المرحله هادي. جينيراليزاسيون. Donc, si f de x est égal à ax au carré et f' de x est égal à ax au carré plus alpha, alors la courbe représentative de la fonction f' est l'image de la courbe représentative de la fonction f par la translation tu. Par la translation tu telle que les coordonnées du vecteur u sont 0 alpha. Voilà. Il a par exemple هنا 7 تدير le vecteur de coordonnées 0,7. Il a عندك 8 تدير le coordonnées du vecteur u 0,8. Il a عندك moins 1, les coordonnées du vecteur u sont 0, moins 1. Et ainsi de suite. Donc nous résoudre l'exemple 2. Exemple 2. هذا l'exemple 2 بيكون هو la suite ديال l'exemple 1. غادي نديرو soit f seconde une fonction définie sur R telle que f seconde de x est égal à 2 facteur de x moins 4, par exemple, le tout carré, add plus 3. Et on veut tracer la courbe représentative de notre fonction f seconde. Traçons
c'est f seconde dans le plan rapporté au repère تنقولوا بالعربية المستوى المنسوب إلى المعلم المتعامد أو المعلم OIG. Dans le plan rapporté au repère OIG. Voilà. Soit n un point ou bien n prime, c'est mieux de dire n prime, un point d'abscisse x et de coordonnées et d'ordonnée f prime de x, et n seconde, un point d'abscisse x plus 4 et d'ordonnée f seconde de x. On a le vecteur n prime n seconde a pour coordonnées x n seconde moins x n prime, y n seconde moins y n prime. Ceci équivaut à dire que le vecteur n prime n seconde a pour coordonnées x n seconde, c'est x plus 4, moins x. L'autre vecteur y n seconde, c'est 2 facteur de x plus 4 moins 4. Alors, je m'excuse ici, f seconde de x plus 4. Je m'excuse, f de seconde de x plus 4. Voilà, l'image de ce nombre اللي هو x plus 4. غتعرف علاش بالضبط اختاريت هذا باش نلقى واحد العلاقة مرتبطة بلا ترانسلاسيون. Donc x plus 4, l'image de x plus 4. Donc بتعطيني بالنسبة للأردوني هو 2 facteur de x plus 4 moins 4, le tout carré, moins 3, ou bien plus 3, oui, plus 3. هذه هي y n seconde اللي هي f seconde de x plus 4. عاد غادي ندير moins y n prime. y n prime عندنا غادي نوتيليزي لا فونكسيون f prime اللي استعملنا قبل، هي اللي كتبنا عندها هاد لا فورم هي 2x au carré plus 3. ملي عندي موان غادي ندير موان 3 بلا ما ندير لي بارونتيز ونزيد عليا واحد المرحله. بون غادي نكتب جو ميكسكوز، انا كنت بين نكتب ان سكوند وكتبت ام سكوند، ان سكوند هاكا ان بريم ان سكوند. بون x plus 4 moins x بتمشي هاد x مع هاد moins x بتبقى لنا 4، وهاد 4 بتمشي مع هادي بتبقى لنا 2x au carré، وهاد 3 مع moins 3 بيمشيو بتولي 2x au carré moins 2x au carré. Donc le vecteur n prime n seconde a pour coordonnées 4 0. انه هذا بيمشي مع هذا بتبقى لي 0. Posons le vecteur v de coordonnées 4 0. Donc le vecteur n prime n seconde est égal au vecteur v. Cela signifie que n seconde est l'image de n' par
la translation TV par la translation que j'appelle TV. Par la translation TV. إذن أي point n' اللي تنتمي la courbe représentative de la fonction f', son image par cette translation donne un point n seconde qui appartient à la courbe représentative de la fonction f seconde. D'où le résultat suivant. La courbe représentative de la fonction f seconde est l'image de la courbe représentative de la fonction f' par la translation TV. Par conséquent, la courbe représentative de la fonction f seconde est l'image de la courbe représentative de la fonction f' par la translation TV. Par la translation TV. دروكا نمشيو ونتراسيو لا كورب ديالنا اف سكوند. اذا غادي نعتمد على ديك لا كورب بريسيدونت اللي كنا رسمنا. دونك جو في retracer la courbe de la fonction f puis la courbe de la fonction f' وعاد نزيد عليها هاد la courbe ديال la fonction f seconde en faisant une translation de la courbe représentative de notre fonction f' par ou bien en utilisant le vecteur de translation qui est le vecteur devant vous, le vecteur v de coordonnées 4, 0. يلا غادي نعاود نرجع للوجيسيال ديالي GeoGebra باش نزيد فيه هاد لا فونكسيون هاد لا كوب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون اف سكوند. ها هو الشكل اللي كان عندنا. بغيتي نبدا نبدل الالوان واخا هاد لا كوب هادي نبدل لها اللون ديالها فوالا هي هادي. غادي ندير بروبريتي ونبدل لها اللون ديالها. Je choisis cette couleur ندير الخضر فوالا صافي نحيد هادي فوالا راني رديتها بالخضر. اذا نعاود نذكرك هاد الكورب الاولى اللي هي باللون المارون هي لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون اف وهذه اللي بالخضر هي لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون اف بريم. دونك خاصني لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون اف سكوند. اذا غادي ندير لا ترانسلاسيون ديال هاد لا كورب سي اف بريم بار لو فيكتور في دو كوردوني 4 0. غادي هنا عندنا 4 0 هاد البوان الى بور كوردوني 4 0. دونك نقدر نزيد هاد البوان هنا ها هي غادي نزيدها فوالا هي لو بوان سي. غادي نرسم لو فيكتور دو ترانسلاسيون هو هذا. هذا هو مو فيكتور دو ترانسلاسيون شتي كيكتبوا هنا 4 0 لي كوردوني ديالو هو 4 0. دونك دروكا نشد لا ترانسلاسيون تي غادي نشوازي لا كورب اللي بغيت ندير لها الترانسلاسيون ديالها هي هادي ولو فيكتور ترانسلاسيون ديالنا هو هذا. ها هي الكورب ديالنا. بقى لنا غير نديرو الالوان. غادي نرسم هادي بلون وهادي بلون باش داكشي يكون زوين. Comme vous voyez, j'ai donné à chaque courbe une couleur. بالنسبة la courbe اللي بالأحمر هي la courbe représentative de la fonction de référence اللي هي f de x est égal à 2x au carré. وبالنسبة la courbe اللي بالخضر هي l'autre fonction f' de x qui est égal à 2x au carré plus 3. وبالنسبة اللي بالازرق هي la fonction الأخرانية اللي هي f seconde de x qui est égal à 2 facteurs de x au carré de x moins 4 le tout au carré plus 3. إلا نزلنا لتحت بينا نلقاوها مكتوبة عندنا هنا. ها هي شتيها هما سماوها جي وحنا راه سميناها f seconde de x.
voyez إذن هذه هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك اللي غدير في الدفتر ديالك. يلا نقولها وديرها في الدفتر ديالك. يعني غادي تعاود ترجع وترسم ان اوتر روبير ماشي داك الاول اللي رسمنا، عاود دير روبير اخر تحت من الكتابه اللي الاخرانيه اللي كتبنا، ورسم فيها هاد لا فونكسيون لا كورب ديال لا فونكسيون اف ولا كورب ديال لا فونكسيون اف بريم مع هادي. فويي دونك هنا بغينا نخلصوا لواحد النتيجه انه نقدروا ندوزو من لا كورب ديال لا فونكسيون اف ديريكتومون لا كورب ديال لا فونكسيون اف سكوند بلا ما نستعملوا هاد لانترميديير اللي هي لا فونكسيون اف بريم اللي مرسومه بالخضر. يعني نقدر ندوز من هادي لهادي بلا ما ندوز من هاد لانترميديير اون يوتيليزون بيان سور اون ترانسلاسيون. وهذاك لو فيكتور دو ترانسلاسيون بيكون هو لا سوم ديال هاد لو دو فيكتور اف في، لا سوم ديال لي دو فيكتور يو في بيكون لو كوردوني ديالو هما 4 2 بيكون هو هذا 4 2. واخا غادي نكتبها هنا ويعطيني داك لو بوين. جو في سيزير سو بوين بون. غادي نشوف فين فوالا. واخا غادي نوقف تنقاد هاد الشغل ديالي. ها هو رسمت هاد لو بوين او دو كوردوني 4 3 ماشي 2 باسكو 2 هادي اللي ضراتني تسحبني واش 2 لان هنا راه كاينه 3 هنا كاينه 2 وهنا 4 اذن هذا ا راه لابسيس لوردوني ديالها هي 3 دونك لو كوردوني ديال لو بوين او هما 4 3 سي با 4 2. على اي حال دروكا نرسموا لو فيكتور دو ترانسلاسيون. ها هو هذا هو le vecteur de translation اللي سماوه W. Donc on peut passer de la courbe représentative de la fonction f directement à la courbe représentative de la fonction f seconde en utilisant cette translation TW avec W de coordonnées 4 2. وهادشي اللي غادي نكتبو. انا هنا رسمت لا فيغور ا مان لوفي وهي هذه لا كورب لا فونكسيون اف سكوند هي مكتوبه هنا ولاكس دو سيمتري ديالها هو لاكس كي باس بار سو بوين لا d'abscisse 4. Donc la droite delta d'équation x est égal à 4, c'est l'axe de symétrie de notre courbe représentative de la fonction f seconde. On va tracer avec l'axe بشي
Voilà, نسمي à la droite delta d'équation x est égal à 4. Voilà. بون بطبيعة الحال انت حاول تقاد داكشي مزيان، خذ اعداد وبحث لهم على الصور ديالهم وسير مرحله بمرحله حتى تقاد لا فيغور ديالك مزيان كيف شتيها في جيوجيبرا. دروكا ندوزو للجينيراليزاسيون. سي f' de x est égal à ax au carré plus alpha et f seconde de x est égal à facteur de x moins bêta, le tout carré plus alpha, alors la courbe représentative de la fonction f seconde est l'image de la courbe représentative de la fonction f' par la translation TV tel que le vecteur V a pour coordonnée bêta 0. On a f de x est égal à ax au carré. Donc, la courbe représentative de la fonction f seconde est l'image de la courbe représentative de la fonction f par la translation TW tel que le vecteur W a pour coordonnée bêta alpha. Remarque, la courbe CF seconde a un axe de symétrie qui a pour équation x est égal à bêta. Si delta qui a pour équation x est égal à bêta, alors delta est un axe de symétrie ça c'est bêta. Alors delta est un axe de symétrie de CF seconde. Vocabulaire. F seconde de x est égal à A, facteur de x moins bêta, le tout carré plus alpha. Cette expression mathématique est appelée forme canonique
de la fonction polynôme du deuxième degré f seconde. ما بقاش لنا الوقت باش نديرو التمارين، غادي نوقفوا هذه الحصه. بالنسبه للحصه القادمه ان شاء الله غادي نخدموا التمارين على هذا الموضوع. Cette séance est terminée. Elle a été préparée par le professeur Abdelatif Abdou du collège Bourz Zeytoun Marrakech. À très bientôt.